omokonyi bw'omunyakerogo ase factory y'echai ya Sang'anyi aserieta Evans Ondieki igamburirie omoteneri gosoma obumendereri bwa county ya Nyamira omosike Jordan Manyi babwaterane n'abajumbe bande koenekia bunanko korabale amonchererio ase oboremi bw'echai rikoenekia buna abaremi bekemerie kiechai ngonya bareri gasalisaine erikoegendereria ase obugima bwabo bwakera rituko roboti oru rwariganirwo n'omurikito Fatikadi Gesemba. Omokonyi bw'omunyakerogo korwa ase factory y'echai ya Sang'anyi Evans Ondieki nigo omugasorero esokia na kumuburia omuwakilishi bw'abang'ina imenye county ya Nyamira omosike Cherusha Momanyi kubwaterana amo n'ababunge bande abwanene bakorwa ase orogongo rwa Gusii kwenekia buna kubare ase bunge inkwegerera bare ekemeri y'echai erio erishafu prize inyare kwiranigwa na igo omurimi agenderere konyora rigesarigi ya kurwa ase ekemeri ekyo y'echai bono mama county ogokumingoringa erishafu prize iri yagende karusiwa korubuna yarusiwa amagori ito y'echai igasaregete Mombasa west of the lift bono narago gosaba iga ogenda asaba chumbe baito bali bakurugusia na Nyamira ase chai kurwa kamuranje mogenda ari parliament moira ni ngento keriye korwa reserve price ali abale baito baranyore chibesa ali bo ikoyo amagori abara ali buya andi bakonye chai buya mubori nkentue gusia na Nyamira na kericha echa yaito amagori achirense koreng'ana n'omokonyi bw'omunyakerogo oyo iga nigo atebire okurusigwa kwerishafu prize eye iga nigo korache koremaria nonye n'amagori y'abaremi bagwakanwa chibesa chiabo ase kera omutieni nabo igo ekero gieponasi bang'ina bonsi baraiga abanyakiomba abantu abonsi barana abaremi amang'ana y'echai abantu banyamira agaigange 8% n'abaremi b'echai ekera baremi abanchore kepindi kerie getang'ani na akore gasibia sana naenda kiakora bang'iraniria kabere tugachaka buya with reforms tukareta reforms eserikali gotobwatisibia tukareta reforms asitundu bali cheito tugasuke emesara yarenge shilingi 17 tugaikia shilingi 24 tukagenda ari Mombasa gwetera sobora we minister yarengo tukabeke gento ikoro kwa reserve price reserve price ina ya tokonyete kwa ne kipona asketu charengenzi chigacha igoro ensemo yaye omosike Cherusha Momanyi nigonere aria eira yogochia goikia amang'anayo ase bunge erio korora buna ekemeri ekyo inkwirania kere obuya bwabo gochase abaremi other places that reserve price is not. It has been retained, but they have removed that one which belongs to us. Eto tagete gukwana eserikali jante eto tegerere ekuira ni that one. Then mama yako tomenta batomente chibese kiagera ekemeli kichae na kikire backbone seita na kigo somia bana na kijia somet na kimogo somelia bana kere ntara ya china kimoko gore ndagera. So we would not want to see ngekemelikia ito na hendege kekale gosiererigwa entere ibata ito gosiere. So I have taken it up. Naenda maswali muna yane na batoka na tuya boli parliament. Chingaki echecho nigo mosike Cherusha Momanyi asabire omunyamira omugima kwenekia buna nkori yabare chinchira chingia chogosonsora amang'ana buna inchira eyemo yogokora amang'ana yechisegi chegenka. Ulipenda mwanamke ukamuleta kwa goma amekusalia watoto, kwa nini upige bibi yako? Na unajua wakati ulikuwa unapatiwa bibi ulikuwa unaambiwa ni kitu kizuri. Kitu kizuri akiwezi kupiwa na wewe mama kama ulikuta kama kitu kizuri endelea kuwa kitu kizuri kwa familia. Usikue mtu ambaye analeta fitina nyingi mpaka mwende kupigana. Hinko reporter Gatembe korwa ase skuru ejeiga ya Endiba eje gotoka imeye wodi ya Kiabanyoru ebunge ya Borabu county ya Nyamira Fatikadi Gesemba.